Tub Taub Twg raug zaj muab. Noj qab nyob zoo tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg ib tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus. Kuj zoo siab thiab hnub no kuv kuj rov qab muaj caij muaj nyoog los mus npaj tau ib zaj xwm txheej uas yog hais txog Tub Taub Twg raug zaj muab no. Mas zaj ntawm no mas nws kuj yog ib zaj uas yog tshwm sim tau txaus ntshai thiab txaus rhiab heev, thiab ho txaus tu siab nrog sib xyaw pes daws li. Es thov caw tag nrho ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv ib tsoom mloog sawv daws nej los nrog kuv mloog zaj ntawm no thaum pib mus kom txog rau thaum xaus seb nws ho yuav zoo li cas na ib tsoom mloog sawv daws. Nyob rau hauv ib lub me nyuam zos me me uas yog nyob ze rau ntawm ib lub me nyuam pas dej, uas yog muaj ib tug me nyuam dej ntws los mus tshuam rau lub pas dej no ces mam li dhau mus rau pem nram qab zog lawm. Mas lub me nyuam pas dej no mas nws yog ib lub me nyuam pas dej me me xwb tiam sis mas kuj ntshiab ntshiab tas zog. Lawv yeej ib txwm keev mus ce dej ntawm no coj los haus xwb thiab, vim rau qhov zos Hmoob nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd no mas tseem tsis tau muaj tej cev dej zoo zoo uas yog nkag los rau hauv zos na. Lawv tseem mus ce nyob rau pem tom tej kwj ha uas yog mus toj ciav dej los yog mus thob tau tej lub pas dej zoo zoo ces lawv mus txiav ntoo txiav xyoob coj los thaiv ua lub kab ncig lub pas dej ntawd kom txhob muaj nyuj thiab txhob muaj twm mus haus tau xwb, ces lawv mam li tuaj mus ce nyob rau pog tom no coj los mus haus xwb os. Ces lub pas dej ntawm no mas nws yog ib lub me nyuam pas dej me me xwb na, tiam sis mas nws kuj muaj ib tug me nyuam dej uas yog ntws pem pem kwj ha pem los mus rau lub me nyuam pas dej no. Ces lub me nyuam pas dej no mas phwj ces dhau ntawm rau pog nram qab zog lawm. Mas nyob rau tus dej no yav pem qaum hauv dej pem mas lawv yeej tsis tso nyuj tso twm mus li os, ces yeej huv huv tas zog. Tiam sis mas mus rau yav qab dej pog nrad lawm no ces lawv txawm mus ua tshav nyuj lauj, tso qaib tso npua los mus ua nkauj npua rau nrad ces lawv a xais tus dej no nyob rau yav qab pog nrad, muab teev pas ua pas nyuj pas twm nyob rau pog nram qab zog mas lawv cov tshav nyuj mas nyob rau pog nrad os. Ces cov kwv tij Hmoob ntawm no lawv yeej nyob lub zos ntawm no los mus tau ntev niaj ntau xyoo lawm, uas yog hais tias yeej tsis muaj teeb meem dab tsi li, tus laus laus ces txawm mob laus tuag xwb. Yeej tsis tau muaj ib qho xwm txheej hais tias yuav yog raug dab los yog yuav mus raug dab zaj los yog mus raug dab tsi es tuag no na. Tiam sis mas nyob rau hauv lawv lub zos no mas txawm muaj ib tug txiv tsev hu ua Phom Taus no na. Tus yawg Phom Taus no mas nws muaj ib tug tub hu ua Taub Twg no. Tus yawg Phom Taus no mas yog ib tug neeg phov phov taus tas zog. Nws tsis hais mus saib nyuj saib twm los yog mus liaj mus teb los li. Peb Hmoob mas lub caij nyoog thaum ntawd mas txoj kev mus liaj mus teb los yog txoj kev mus saib nyuj saib twm mas tseem ti ti xwb na. Vim rau qhov lawv tsis muaj tsheb mus ces lawv tsis khawb kev loj loj. Lawv mus ko taw xwb ces lawv tsuas mus haum kiag lawv xwb ces lawv tsuas luaj tej niag ntug kev dog dig rau kom txoj kev txhob fab xwb no mas txoj kev yeej ti ti tas zog na. Ces yawg Phom Taus no tsis hais mus saib nyuj saib twm los tsis hais yog mus dab tsi li ntag, nqa rawv ib rab txuas thiab ib rab riam ces nws taug kev ces nws yeej luaj tej niag nroj uas yog hais tias muaj tej tug me nyuam nroj nyob rau ntawm tej qab ke ntawm tej ntug kev ces nws yeej luaj mus li. Muaj tej niag koog hav mos txhov nyob ze rau ntawm ntug kev ces nws yeej muab luaj li. Nws pheej luaj qab ke qaum kev li no mus rau txhua txhua txoj kev li na. Tsis hais mus saib nyuj saib twm nyob rau nram xa nas los yog mus liaj mus teb li na, twb tsis fab los yog nyob rau ntawm tej qab ke ces nws xav luaj ces nws pheej txawm muab rab niag txuas no coj mus luaj no na, luaj qab ke qaum kev rau cov niag ntug kev mus liaj mus teb los yog mus saib nyuj saib twm no na. Ces nyob rau txoj kev uas yog mus rau puag nram tus yawg Phom Taus no lawv thaj teb mas txawm mus hla ib lub me nyuam ntug dej uas yog hais tias muaj ib tug me nyuam kwj deg no los mas. Ces txawm muaj ib tug me nyuam kwj deg uas yog nws kuj tsis yog los hla kiag lawv txoj kev thiab tiam sis mas kuj yog hais tias ntws raws lawv txoj kev mus teb ntawd tsis deb thaj tsam li 2 mev tod ces txog tus dej. Tiam sis mas lawv txoj kev ces nyob siab zog saum no, tus dej ces txawm ib nyuag nyob qis zog hauv. Ces muaj ib hnub tus yawg Phom Taus no nws thiab nws tus poj niam thiab nws tus tub Taub Twg no, nws tus tub Taub Twg no mas twb muaj hnub nyoog thaj tsam li 13 mus rau 14 xyoos lawm thiab os. Ces hnub no lawv tseem mus teb, ces thaum mus los tus yawg Phom Taus no ces yeej luam qab kev qaum kev li, tej qho yog nroj twb nyob deb deb pog nrad los lawv ces txuas mus nqe mus txiav pov tseg. Nws mus luaj kom txoj kev dav no na. Ces tus yawg Phom Taus no thaum lawv mus ces tus yawg Phom Taus no tus poj niam twb cem cem tus yawg Phom Taus no hais tias, tsis txhob phov phov taus es mus lob qab kev qaum kev mas taug kev ces kav tsij taug ncaj taug ncees xwb, twb tsis fab, twb nyob deb deb puag nram tej koj xwb ces kav liam tsis txhob phov phov taus es taug kev ces taug ncaj ncees xwb, tsis txhob luaj luaj ub luaj no tsam raug ub raug no. Twb hais li no rau tus yawg Phom Taus no, tiam sis mas tus yawg Phom Taus tias, ab, nyaj tsis ua cas, yus luaj los yus tsuas luaj raws yus txoj kev kom txhob fab xwb as, tsis ua cas. Ces tus yawg Phom Taus no pheej tseem luaj tseem luaj li no mus txog rau pog nram teb. Ces nyob rau hnub no tus yawg Phom Taus no lawv kuj tseem mus ua teb ib hnub tsaus ntuj uas yog thab tsam li 5 moos ntawd. Ces tus yawg Phom Taus no nws thiaj li hais rau nws tus poj niam hais tias, koj niam, tsam no twb yuav tsaus ntuj lawm thiab ces koj mus rau tom ntug teb tod es koj mus txiav ob peb yav kav tsawb tod ib pliag peb thiaj li ev tau mus pub npua. Es kuv thiab kuv coj tub Taub Twg wb mus ncig qab teb luag teb, es koj mus txiav tau koj los no ces peb mam li mus tsev, thiab kuv yuav coj tub Taub Twg wb mus txiav ob peb yav xyoob hmab tod coj mus nphua ncau cia rau pem tsev es thiaj li tau siv. Ces tus yawg Phom Taus no tus poj niam thiaj li hais tias, ua li mas. Ces tus yawg Phom Taus no nws tus poj niam thiaj li txawm mus rau pog tom ntug teb uas yog mus txiav tau ib co kav tsawb liab puag tod. Ces tus yawg Phom Taus no nws txawm coj nws tus me tub thiab tus yawg Phom Taus no nkawd txawm mus rau pog pem luag teb uas yog ze ze rau ib lub qab tsuas. Ces txawm muaj ib co hav xyoob hmab ntau ntau tas zog nyob rau puag pem na. Ces tus yawg Phom Taus no coj nws tus tub Taub Twg no nkawd mus txiav cov xyoob hmab no tau ib leeg ib pob, tus tub Taub Twg no pob mas me me xwb tiam sis mas tus yawg Phom Taus no mas nws yeej txiav tau ib pob uas loj tsawv na, yeej loj tsawv yog tias kwv xwb ces yeej txaus kwv kiag lawm ntag. Ces nkawd txawm txiav txiav tau cov xyoob hmab no mus thaj tsam li kaum tawm 20 nas this tej ntawd ces nkawd txawm txiav tau ces nkawd thiaj li txawm rov qab los rau nram tsev teb no. Ho tus yawg Phom Taus no tus poj niam los twb mus txiav tau kav tsawb los nyob rau nram tsev teb no tos nkawd lawm. Ces thaum tus yawg Phom Taus no los txog ces twb yuav tsaus ntuj lawm, twb 5 moos tawm ntawd ces twb yuav tsaus ntuj lawm na. Tiam sis lub caij nyoog thaum ntawd no mas yog 6 moos tawm rau 7 moos mas mam li tsaus ntuj zuag no na, nws tsaus ntuj lig lig os. Ces tus yawg Phom Taus no thiaj li tias, Ub, koj niam lauj, mus lauj, tsam no ib tsam tsaus ntuj thiab peb laib maub tog kev thiab no rau pem tsev teb los deb tsawv thiab ces peb mus. Ces thaum lawv los mas tus yawg Phom Taus no mas nws yeej nqa rawv rab me nyuam txuas mas yeej txiav tej nyuag hmab uas yog dauv los mus rau saum kev no mas, yog nws mas yeej luam qab kev qaum kev los mus li lauj. Tus yawg Phom Taus no tus poj niam mas twb cem cem tias tsum tsis txhob lob lob na has, ua cas ntuj twb yuav tsaus pheej tsis paub maj kiag li, pheej yuav lob ub lob no lob ub lob no ib chim mus raug ub raug no ces yuav nyuaj thiab tsam ib me pliag ho npleem los mus raug wb nram no thiab. Es taug kev ces taug twj ywm twb yuav tsaus ntuj lawm es mus tsev tsuag tsuag los pob, cas pheej yuav lob ub lob no, kev twb tsis fab ne. Los tus yawg Phom Taus no ces ua tib tug niag, nyaj tsis ua cas, yus txoj kev yus luaj xwb, luaj kom do xwb thiaj tau luag xwb los mas. Kev fab fab thiab hav zoov loj loj thiab ntshai tsam muaj kab nqe ces muab luaj xwb. Tseem hais li no xwb. Ces lawv los ces tus yawg Nkaj Taus, tus yawg Phom Taus no na nws yeej luaj li ntawd los mus txog ntua rau pem tsev pem no. Ces tus yawg Phom Taus no tus poj niam thiaj txawm los ua hmo los tsuav zaub npua, mus pub npua tag txawm los mus ua hmo rau lawv noj tag ces twb 8 moos tawm ntawd lawm. Ces lawv txawm pw hmo no kaj ntug ib hmos tag kis. Ces muaj ib hnub tus yawg Phom Taus no nws txawm muab cov niag xyoob hmab no coj los phua phua ncau. Ces ua li cas txawm phua phua ncau nyob rau ntawm qab tsib taug, ua cas txawm pom lawm ib tug kwv tij cia li khiav khiav tuaj txog ntua hais tias, Ub txiv hlob, koj tsis mus saib koj cov nyuj nram teb dim lawm lauj, koj tus loj kab ces koj tus maum nyuj muab tsoo ces lov tag li lawm. Vim rau qhov lub caij nyoog thaum ntawd no mas lawv xov loj kab mas lawv tseem muab xyoob los yog txiav ntoo es mus muab xuas ncau pav xwb os, ces yog ntev ntev xyoo tuaj lawm ces cov loj kab no pos pos lawm ces yog nyuj tsoo ces yeej dam tag li na, nws tsis zoo li os. Txheej niam no yuav muaj xov pos na es koj yuav mus cab xov pos es khov khov na, thaum ntawd ces koj pav xyoob pav ntoo tej xwb ces yog ntev ntev xyoo tuaj ces cov ntoo no kab yuav muab noj, ntsaum kab rwg muab noj tas ces yuav pos pos lawm thiab tej ncau no los tsis khov lawm no na. Ces lawv tus kwv tij no thiaj li khiav khiav tuaj mus txog tuaj hais li ntawd rau yawg Phom Taus ces yawg Phom Taus thiaj li hais tias, Ub, es dim thaum twg lawm thiab mus rau qhov twg lawm, cas koj ho pom? Ces nws thiaj li hais tias, Ub, puag ta kuv los nram teb los mas kuv pom lawm, kuv pom koj tus Maum nyuj mas nws muab lub kab tsoo tag, lub kab ces tawg tas li, tawm tuaj mus noj zaub sab nraum no, koj tsuag tsuag mus ntes ib tsam ces ho mus noj lawv li qoob li loo thiab ces koj ho tau them thiab. Es kuv tuaj qhia rau koj li no xwb os, es koj maj maj mus na, ib tsam ces koj cov nyuj ho mus noj lawv li qoob li loo thiab ces koj ho tau them. Ces thaum ntawd mas nws tab tom hais tias yuav tav su dua ntawd xwb ne, tseem thaj tsam li 10 moos ntawd xwb. Ces tus yawg Phom Taus no thiaj li hais tias, Ua li mas cia kuv mam li npaj es mus tam sim no, ua tsaug na. No ces tus kwv tij no txawm lem loo rov qab tias, Tsis ua li cas. Ces tus yawg Phom Taus no thiaj li muab cov xyoob ncau no coj mus tso plhuav rau ntawm qab tsib taug ntawm qhov rooj tag ntawd, ntug qhov rooj ntawd. Ces tus yawg Phom Taus no thiaj li nkag loo mus hauv tsev, ces tus yawg Phom Taus no thiaj li txawm hais rau tus yawg Phom Taus no tus poj niam hais tias, Ub, koj niam lauj, puas tas lawv tuaj hais tias wb niag maum nyuj no tsoo lub kab tawg tag es tawm los nraum no, wb cov nyuj tawm coob coob nraum no, tsam ib pliag mus noj lawv li qoob li loo no. Ntshe kuv yuav coj tub taub twg wb mus rau nram teb na, es wb yuav mus saib cov nyuj thiab wb yuav mus tav cov nyuj thiab wb yuav mus kho laj kab rau ib hnub, es me chim tsaus ntuj wb mam li los. No ces tus yawg Phom Taus no nws thiaj li coj kiag nws tus tub taub twg nkawd ob leeg mus. Ces tus yawg Phom Taus no mas nws yog ib niag neeg phov phov taus, muab hais los ces niag neeg phom moj no los mas. Nyuj twb tawm tag nrad los twb ntshai ib tsam nyuj mus noj lawv qoob, tiam sis mas nws mus ces ntshe nws lub niag siab tsis kaj li los cas. Nws tsis tau luaj qab kev qaum kev, tsis tau txiav tej niag nroj uas yog hais tias hlav tuaj ntawm tej ntug kev ces ntshe nws lub siab yeej tsis kaj li los cas. Twb maj maj los mus mas nws mas sab txuas mas nws mas yeej lob qab kev qaum kev mus li ntag lauj. Tej hmab uas yog dauv puag saum tej ntoo los mus rau saum taub hau no ces yawg Phom Taus no rab txuas ces yeej yaum pias pliag rau qab kev qaum kev mus xwb. Tus tub taub twg los mas nyob rau poj tom qab xwb. Tus tub taub twg no yeej hais tias, Txiv, tsuag tsuag mas txhob luaj luaj ub luaj no mas tsam ib pliag nyuj khiav mus noj lawv li qoob li loo lauj. No tus yawg Phom Taus no tias, Wb luaj tej no mus fab fab li ces wb luaj kom do xwb. Tus yawg Phom Taus no ces yeej sia rawv ib rab nyuag maum riam loj loj thiab os, tab sis nqa ib rab me nyuam txuas kuj tsis loj, tab tom ib sab tes ces zoo zoo tuav luaj rau qab kev qaum kev ntawd. Ces tus yawg Phom Taus no ces yeej luaj qab kev qaum kev qab kev qaum kev mus xwb. Ces thaum nkawd mus txog rau nram nkawd lub tshav nyuj ces ub, laj kab tawg tag tiag lauj. Nyuj tej tswb ces hnov li nraws li nraws puag nram tej kwj ha tuaj lawm xwb, nyuj tawg tag li lawm. Ces tus yawg Phom Taus no thiaj li mus muab ntsev pub nyuj thiaj li mus cuab nyuj cuab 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 mas lub sij hawm thaum ntawd mas lawv yug nyuj mas lawv nquag nquag nqa ntsev mus pub nyuj na, ces nyuj yeej ncawg ncawg thiab yog yus cuab kiag xwb ces nyuj ces yeej npoj ntws los rau ntawm yus xwb ntag os. Ces zoo rau qhov no no los mas. Ces tus yawg Phom Taus no thiaj li muab ntsev kiag los txog ces cuab nyuj ces cuab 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 ces cov nyuj hnov ces cov nyuj thiaj li txawm rov qab los zom zaws los rau ntawm tus yawg Phom Taus no nyob rau ntawm qhov ntug laj kab puas ntawd. Ces los txog rau ntawd ces tus yawg Phom Taus no thiab nws tus tub taub twg nkawd thiaj li muab cov nyuj no tav rov qab rau hauv tshav tag. Ces nkawd txawm thiaj li kho laj kab no ib hnub. Nkawd yeej npaj tau ib co niag xyoob ncau uas yog nyob rau pem tsev no nqa tuaj thiab. Ces nkawd thiaj li txawm mus txiav tau ib co niag xyoob nyob rau tom kwj ha coj los xov. Nkawd khwv kho laj kab hnub no ib hnub tau. Ces thaum no ces twb tsaus ntuj kiag twb thaj tsam li 2 moos mus rau 3 moos uas yav yuav tsaus ntuj ntawd lawm. Ces nkawd thiaj li txawm mus rov qab los puag nram tsev teb puag nram tshav nyuj puag nrad los mus na. Ces thaum nkawd los ces thaum no tsis muaj hauj lwm maj ne thiab tseem ntxov thiab los pob, thiab twb kho laj kab tag ces thaum rov qab los mus tsev lawm xwb ces tseem ntxov ntxov ces tus yawg Phom Taus no tseem pheej luaj qab kev qaum kev pheej luaj qab kev qaum kev los pheej txiav tej tug me nyuam nroj uas yog tuaj ze nyob rau ntawm ntug kev ntawd twb tsis fab tiag twb tsis yog hais tias txij nkaus hauv caug los yog txij nkaus plaub hlau na. Qis qis puag hauv xwb los nws mas nws yeej ua kom du lug li ntag kom cuag li yus xuas hlau mus nthua li ntag. Ces luaj luaj nkawd txawm los ua los ua li ntawd na ces nkawd txawm rov qab los taug txoj niag kev uas yog muaj ib tug dej ntws rau ntawm ib sab kev ntawd. Ces tus yawg Phom Taus no ces nws pheej luaj qab kev qaum kev. Ces los txog rau ntawd ces txawm muaj ib ntu me nyuam kwj ha uas yog ib nyuag txias zog uas yog tseem ib nyuag noo noo na. Ces nyob rau saum hau saud ces txawm muaj ib co niag ntoo roov tag, tseem muaj ob tsob niag ntoo loj loj nyob rau ntawd ces rov roob rau lub me nyuam kwj ha ntawd ces lub me nyuam kwj ha ntawd tseem noo noo no na. Ces thaum nkawd los txog rau ntawd ces ua li cas nyob rau ntawm qhov nyuag ntawd tseem muaj ib tauv niag hav mos txhov me me nyob rau ntawm ib sab nyuag ntug kev ntawd, uas yog hais tias twb tsis yog nyob ze ntug kev lawm, twb nyob deb tsawv rau tod na. Ces ntshe nws lub siab tsis kaj los ua li cas nws txawm nam zog mus muab tauv niag hav mos txhov no txiav. Ces nws txawm mus muab nws rab niag txuas nqe kiag cov hauv paus hav mos txhov no nqe tsuag tsuag muab lob kom nws mus rau puag tom ntej zog kom txoj kev dav no na. Ces ua li cas nws txawm pheej mus nqe mus nqe no na ces nws cia li mus tib nqe ces tau kiag ib tug niag nab los. Tus niag nab ntawm no mas yog ib tug niag nab uas yog txaij dawb na. Ces tus yawg Phom Taus no txawm mus nqe kiag tau cas tib nqe ua cas tau kiag tus nab no pov rhees tau ces tus nab no sawv tsees ua taub pluav txev rau nkawd. Niag nab no mas tsis loj thiab os, yog hais tias loj zog ntiv taw xoo xwb na, tsis loj thiab tab sis mas ntev ntev tas zog. Ces tus yawg Phom Taus no tib nqe ces tib chua na, tib chua ces tau tus niag nab no pov rhees los ze zog tom yawg Phom Taus no ces tus tub pom ces tus tub txawm tias, Ub, txiv yawg nab os. Tus tub quv tib suab no tom qab tuaj ces tus yawg Phom Taus no ntsia kiag ces tus nab sawv tsees ces ua taub pluav txev tuaj rau nkawd. Tus nab no mas nws txaij dawb dub os. Ces tus nab no txawm tsa loo taub hau ces ua taub hau pluav txev los rau nkawd. Tus nab no yeej tsis tshua loj. Ces tus yawg Phom Taus no thiaj li ntshai, tus yawg Phom Taus no tib plhaws rov qab rau nram kev. Ces tus nab no txawm los kiag ze zog nkawd ces tus yawg Phom Taus no cia li xuas rab txuas no tib fiav mus ces tib teb ua tus nab no taub hau tu nrho. Ces tus nab no yav ce ces poob nthav nti nti ntawd ho lub taub hau ces poob nthav ces tus yawg Phom Taus no cia li muab roob txuas mus tsoo lub taub hau tawg tas rau ntawd ces nkawd cia li muab niag nab ntawd khuam pov tseg rau nram qab ke lawm xwb. Ces tus yawg Phom Taus no thiaj li hais tias, Mus, wb mus tsev. Ces ntshe tus yawg Phom Taus no nws ntsib li no lawm ces nws ntshai thiab los cas los ces nws cia li tsis luaj li lawm. Nkawd cia li los mus tsev ces nkawd cia li ceev nrooj los mus txog tsev xwb, los mus rau hmo no kiag xwb. Ces ua li cas tus yawg Phom Taus no txawm pw pw ib hmos txog ib tag hmo, ces ua li cas tus yawg Phom Taus no txawm ua ib zaj npau suav no lauj. Muaj ib tug txiv neej yawg Hmoob uas yog hnav ib ce khaub ncaws dub dub tas zog tiam sis mas plaub hau txwv dawb paug los mus txog ntua rau ntawm yawg Phom Taus mas thiaj los hais rau yawg Phom Taus kiag hais tias, Ub, tus kwv tij a, cas koj yuav siab phem ua luaj mas. Koj tseem muab kuv tus tub tua tuag thiab es kuv tus tub nyob kuv tus tub es koj tuaj thab tau kuv tus tub na, es kuv tus tub chim rau neb es kuv tus tub thiaj li ua kom neb khiav no, ua cas koj tseem muab kuv tus tub txiav caj dab tu nrho thiab. Tsis tas li ntawd koj tseem muab lub taub hau ua tawg tag, muab kuv tus tub lub taub hau ntaus tawg tas li. Yog koj txhob muab kuv tus tub lub taub hau ntaus tawg ces kuv mus hais nab qa tsiav los tsa ces twb rov qab tau kuv tus tub lawm. Tiam sis mas koj muab kuv tus tub lub taub hau ntaus tawg tag li lawm ces npaj no kuv tus tub tuag na. Es kuv los hais rau koj mas kuv tsis txaus siab rau koj, vim rau qhov hais tias kuv tus tub mas nws nyob nws os. Tsuas yog koj nyob tsis tau, koj tuaj thab rau kuv tus tub xwb, es kuv tus tub npau taws. Es tsis tas li ntawd koj tseem muab kuv tus tub tua tuag thiab koj tseem muab lub taub hau ntaus tawg tag li lawm, mas zaum no kuv tus tub tuag na. Mas kuv hais rau koj, kuv tsis txaus siab rau koj, kuv yuav los sau nuj sau nqi ntawm koj na. Peb hnub tom ntej no ces koj yeej yuav pom xwb los mas. Tus yawg ntawm no txawm los hais kiag li no tag nrho rau tus yawg Phom Taus no ces tus yawg no txawm tig loo rov qab lawm. Ces yawg Phom Taus mam li tsim dheev los tias, Ub, cas lam ua ib tug npau suav zoo li no ne? Mam li xav xav, Ub, ntshai ib tsam tus nab uas kuv muab txiav muab ntaus taub hau tawg tag ntawd nws tsis yog nab rau dig, tsam ib chim nws yog nab dab los yog nws yog zaj lauj. Tus yawg Phom Taus txawm xav tau li no ces txawm nyuaj siab thiab os, tiam sis mas nyaj yuav tsis yog ua cas thiab, nyaj yuav npau suav xwb thiab. Ces kuj txawm kav liam ces txawm pw pw hmo no ib hmos kaj ntug tag kis tus yawg Phom Taus no cia li nyob tsis nrhiav neeb nrhiav yaig li. Twb tsis hais tias ua ib zaj npau suav zoo li no tsis kaj siab ces mus nrhiav ib thaj neeb tuaj ua neeb saib los yog mus saib ib tug xyab no ho. Txawm cia li nyob zoo nkaus li tsis paub plaub mob, tsis muaj plaub muaj ntug, tsis muaj teeb meem dab tsi li no na. Ces twb tau peb hnub kiag tom qab no, ces los rau hmo thib peb kiag no xwb tus yawg Phom Taus no tus poj niam txawm ua hmo tsuag tsuag rau lawv noj tag nrho xwb lawv txawm nce chaw pw kiag. Thaum lawv pw kiag tsaug zog tag ntawd xwb ces ua li cas tus yawg Phom Taus no txawm rov qab ua kiag npau suav ntag. Tus txiv neej Hmoob qub no rov qab los kiag ntag, los tib tug me npau taws vog qhov muag liab ploog los xwb ntag. Los txog ntua thiaj li txawm hais tias, Koj tawv diam yog, kuv twb los hais li no rau koj seb koj puas tuaj thov kuv xwb no. Tiam sis mas koj tseem tawv kawg, koj yeej tsis quav ntsej, koj yeej tsis tuaj thov kuv li yog. Zaum no mas kuv hais rau koj, kuv yuav tsis zam txim rau koj tiag tiag. Kuv yeej yuav los sau nqi ntawm koj xwb xwb li na, koj npaj tos tag kis kiag xwb ntag os. Mas dab mas luag hais tias tag kis no mas luag tsis tuaj tag kis os, vim rau qhov luag los hais li no rau koj ces tag kis koj muaj kev ceev faj lawm. Ces luag yuav tos li ntawm peb plaub hnub ua kom koj hais tias nyaj npau suav xwb kom yus txhob ncaj qab faj na, ces luag mam los no na. Ces tus yawg ntawd los hais tib tug npau taws vog qhov muag liab ploog no rau tus yawg Phom Taus no tag, ces nws txawm lem loo rov qab lawm thiab. Ntawm ib ce me khaub ncaws nraum nrab qaum mas ua ib co nplai ci hob ci iab xwb ntag. Ces nws txawm tig loo rov qab lawm ces tus yawg Phom Taus no thiaj li txawm rov qab tsim dheev los thaum ib tag hmo, thiaj li txawm, Ab, ua li cas kuv ua npau suav ob thib no es yog tib tug txiv neej Hmoob qub xwb ne? Tsis yog tus nab kuv muab tua ntawd yog zaj tiag los yog li cas? Ces nyob rau tag kis kaj ntug kiag ntawd xwb ces tus yawg Phom Taus no muaj kev ceev faj lawm ntag os. Tus yawg Phom Taus no thiaj li txawm hais rau nws poj niam me nyuam tias, Ub, hnub no nej tsis txhob mus ub mus no na, nej tsis txhob mus liaj mus teb es peb cais ib hnub. Tiam sis mas nws kuj tsis kam qhia thiab os, thiab nws kuj ho tsis kam mus saib ib tug xyab li, tsis kam mus tsaws ib thaj neeb tuaj ua neeb saib lawv li no na. Ces hnub no lawv cov poj niam me nyuam ces yeej nyob hauv tsev ib hnub xwb, yeej tsis mus liaj mus teb li lawm. Ces los mus rau hnub thib ob kiag xwb, hnub no twb dhau ib hnub ces los mus rau tag kis hnub thib ob kiag. Ces tus yawg Phom Taus no tus tub Taub Twg mas yog ib tug twb 13 14 xyoo ces twb zoo zoo txib mus nqa dej tej lawm ne. Ces tus yawg Phom Taus no twb dhau ib hnub lawm ces tus yawg Phom Taus thiaj li xav tias, Ab, tej zaum npau suav xwb lauj. Ces tus yawg Phom Taus no nws thiaj li txib kiag nws tus tub Taub Twg hais tias, Me tub, koj nqa lub kas no koj mus ce ib qho dej, pas dej tom los rau peb ua tshais noj. No ces tus tub Taub Twg no mas yog ib tug nquag nquag thiab ne, ces txawm tsawv nkaus lub nyuag kas ces khiav ceev ceev rau puag tom ntug zos, uas yog hais tias yuav mus ce dej nyob rau tom lub nyuag pas dej tom no na. Tiam sis mas luag tej yog dab zaj ces ntshe tej nyuag qhov dej txhawv no ces ntshe luag tej yeej nkag tawm tag nrho txhua txhua li na. Mas lub pas dej no mas yog ib lub pas dej tsis loj, tiam sis mas lawv kuj muab xov loj kab rau tas ces koj mus ce ces koj yuav tau qhib loj kab, qhib qhov rooj vag ces koj mam li nkag mus rau hauv xwb no na. Ces ua li cas thaum tus tub Taub Twg no mus ce ce dej nyob rau ntawm lub pas dej no ua cas tus tub Taub Twg no nws ib leeg xwb os. Ces nws ce dej no ces nws txawm muab lub nyuag kas coj mus raus rau hauv lub pas dej no ces nws txawm ntsia mus rau hauv lub pas dej ces ua li cas cia li pom ob lub qhov muag liab ploog nyob rau hauv pas dej hauv tuaj ntag. Txawm ce ce dej lawm, tseem ce ce dej lub nyuag kas mas nws muab raus rau hauv dej ces txawm npau li nploov li nploov, tiam sis mas cov dej laim laim ces nws ntsia ces zoo nkaus ob lub qhov muag ces liab ploog hauv ntsia tuaj rau nws xwb. Ces tus tub Taub Twg no pom dheev li no ces tus tub Taub Twg no ntsia zoo nkaus li ob lub qhov muag nyob hauv liab liab cas ntsais ntsais, zoo nkaus li yog muaj dab tsi nyob rau hauv ces tus tub Taub Twg no ntshai ceev ceev ces nws txawm thiaj li tawm plaws los rau saum no tso plhuav lub nyuag kas cia ces tawm plaws los rau saum no mam li tig rov qab mus ntsia ua li cas du lug xwb kuj tsis muaj dab tsi thiab. Thaum no mas tus tub Taub Twg no ib ce mas xob pob kav kaw vog ho ib ce ces sib kha lawm xwb. Tus tub Taub Twg no ces nws mloog ces nws ib ce ces loog tag li lawm, yeej tsis muaj zog li lawm, nws ntshai dhau lawm na. Vim rau qhov hais tias nws mus ce dej li ntawd ces nws pom li ntawd ces nws yeej pom khav heev thiab nws yeej ntshai heev lawm, yog ib tug me nyuam yaus xwb thiab. Mas kuv ib tug kiag mas yog kuv mus ce dej zoo li ntawd mas kuv yeej ntshai ib tsam nyob nyob ib pliag cia li tawm plaws tej lub nyuag qhov ncauj loj li loj hauv tuaj muab nyuam nqos kiag lawm los yog yus nyob zoo mus rau hauv dej ua cas cia pom ob lub nyuag qhov muag ntshai ntshai hauv tuaj mas xyov yuav ua cas li lauj, yog hais tias yog kuv. Ces thaum tus tub Taub Twg no pom dheev li no ces tus tub Taub Twg no thiaj li txawm tawm plaws rau saum no ces tsis kam mus ce dej li lawm lauj. Ces ua li cas tam sim ntawd kiag xwb tus tub Taub Twg no txawm hais tias ua li tsis tau luag lawm ces yuav rov qab no na. Ces thaum nws los mus txog ntua rau ntawm lub nyuag qhov rooj vag no ces nws txawm tig loo rov qab mus muab cov nyuag xyoob laug rau lub qhov rooj vag no. Ces thaum nws sab tes mus tib tuav lub qhov rooj vag no ces zoo nkaus li muaj ib tug me nyuam nab uas yog hais tias tus nab dawb dub thiab ntag. Nws kuj tsis yog ib tug loj loj thiab raws li tus tub Taub Twg no los tham qhia. Txawm cia li tib kaug rau tus tub Taub Twg no lub caj dab tes ntag. Tib kaug rau tus tub Taub Twg no lub caj dab tes ces tus tub Taub Twg no ntsia kiag ces yog ib tug nab uas yog hais tias dawb dub, taub hau mas pluav txev rau ntawd xwb, nws yeej tsis khiav li os. Ces tus tub Taub Twg no yog ib tug me nyuam yaus xwb thiab los pob ces ntshai thiab lauj. Ces txawm ho cia li tsis muab tus nab no ntaus ces ntshai ces nws saib zoj ub nws raug tus nab no tom lauj mas yeej mob kiag ncu nco tam sim ntawd ntag na. Ces tus tub Taub Twg no cia li tso plhuav lub kas dej rau ntawd qhov rooj vag tsis kaw li ces nws cia li khiav ncaj qha los mus rau pem tom tsev tom no. Thaum nws los mus txog ces nws yeej pom rawv nws lub qhov nqaij uas yog tus nab tom no xwb, ntsaj huj hwm los txog. Ces tus yawg Phom Taus no thiaj li, Ua cas na me tub, cas koj yuav pom rawv tes koj thiab cas koj yuav ua li ntsej muag quaj hnav li koj? Ces tus tub Taub Twg mam li hais tias, Txiv, twb yog hais tias kuv mus ce ce dej nyob rau tod, kuv pom ob lub nyuag qhov muag zoo nkaus li ob lub nyuag qhov muag dab tsi liab ploog nyob rau hauv lub pas dej tuaj, ntsia ntsia kuv, Ces kuv ntshai ces kuv tawm plaws los rau saum no ces kuv hais tias tsis tau luag lawm ces kuv tab tom ce tau ib nta kas ces kuv yuav nqa los no. Ces ua li cas thaum kuv los txog ntawm lub qhov rooj vag kuv yuav kaw qhov rooj vag na has, cia li muaj ib tug nab tom kuv lauj. Tus nab no mas nws yog ib tug nab dawb dub zoo li tus koj muab tua tuag nram kev nrad. Ces nws cia li tib kaug kuv cov dab teg no mas tsam no mob heev li lawm mas kuv yeej thev tsis tau li lawm. Mas tus tub taub twg no mas yeej hais tib tug niag qoj muag mlav os. Ces tus yawg phom taus thiaj li qhov twg saib soj. Ces tus tub taub twg no thiaj li cev loo tes mus rau tus yawg phom taus no saib ces ub, ob lub qhov kaus dub nciab rau hauv tiag lauj. Sab tes ces twb pib liab twb pib o lawm ntag. Tus nab no mas yog ib tug nab uas muaj taug tshaj plaws na. Ces tus yawg phom taus thiaj tias koj ntsib nyob rau qhov twg, tom lub rooj vag tod. Ces tus yawg phom taus no thiaj li nqa loo phom mus txog ntua rau tom dub lug xwb. Tsis pom tus nab no li lawm, tsis pom xyov tus nab no twb khiav tus nab no, twb tsis pom lawm. Ces tus yawg phom taus no thiaj li rov qab looj los mus txog rau tom tsev no txawm los cem cem yawg phom taus no tus tub taub twg hais tias ua cas koj tsis muab nws ntaus kom tuag kiag rau ntawd lawm. Ces tus tub taub twg no yog ib tug niag me nyuam yaus xwb thiab ces leej niam thiaj li hais tias ab, koj yuav cem me nyuam dab tsi na? Me nyuam yaus no xwb es nws pom nab ces nws kuj ntshai thiab los pom, nws nyam zoo li yus cov niag laus no es pom nab yus muab ntaus na. Txawm muab yawg phom taus cem cem li no ces tsis txhob hais dab tsi no ntau, kav tsij mus nrhiav tshuaj los qhwv tam sim no. Ces tus yawg phom taus no thiab nws tus me poj niam ces nkawd ces yeej sawv sim tej me tshuaj qab nas los yog tej me qab vaj tsib taug yog tej tshuaj hais tias nab tom ntawd coj los qhwv los yeej tsis zoo li lauj. Mus noog tej kwv tej tij, tus no qhia hais tias yawg tod mas paub ib zaj khawv koob uas yog hais tias kho cov nab taug nab no zoo. Mus ntiav tus yawg ntawd tuaj kho tag los yeej tsis zoo li. Tus no txawj ua cov dej tshuaj no coj los pleev rau ces zoo thiab, coj los ntxuav rau los yeej tsis zoo li. Ces tus tub taub twg no ib sab tes no ces tsuas muaj hnub suav hmo hais tias o loj zuj zus thiab o deb zuj zus rau pem coj npab li lauj. Ces tau peb hnub kiag xwb ces sab tes no ces tib sab me mas o o o o o nruj nreem ho tes mas nrha ris xwb lauj, tib sab me mas xiam leg xwb. Tus tub taub twg no ces yeej nti huam leej huam ceeb hais tias mob dhau li lawm, yeej ua tsis taus li lawm, mob ncus dhau li lawm. Ces tsuas hais lo lus tias pab os, pab kom pab no xwb. Ces yeej tsis pom qab ua zaj twg li. Ces tus yawg phom taus no thiaj li txawm xav txog nws tus npau suav tias yog zoo li no lawm ces ntshe yuav tau mus nrhiav neeb nrhiav yaig tuaj ua neeb saib lauj, saib puas yog tim dab tsi. Ces tus yawg phom taus no thiaj li mus nrhiav txiv neeb, mus thov txiv neeb tuaj ua neeb saib. Ces thaum lawv tuaj ua neeb saib ces lawv thiaj li pom hais tias ub, koj mas luag tej twb los hais rau koj ob zaug lawm na. Koj twb tau mus muab luag tus tub tua tuag es luag twb los hais rau koj, tiam sis mas koj tsis mus kho luag ne, koj tsis mus muab nyiaj txiag xyab ntawv mus thov luag ne, ces luag ua tsis tau ces luag thiaj li npau taws rau koj. Ces qhov luag los tom koj tus tub no ces yog tus los npau suav rau koj ntawd ntag os, uas yog koj muab nws tus tub tua tuag lawm mas nws mob siab heev. Thiab tsis tas li ntawd nws twb los hais rau koj los koj tseem tsis mus thov nws thiab, mas nws chim rau koj heev os, mas nws thiaj los ua li no na. Qhov uas yog tus nab uas tom koj tus tub no mas yog tus uas los npau suav rau koj ntawd ntag. Nws mas nws twb hais tias nws twb los hais rau koj ob zaug lawm no, raws li kuv ua neeb mus saib no na. Ces thaum no tus yawg phom taus no thiaj li txawm mam qhia tias ub, yeej yog kawg, kuv yeej tau ntaus ib tug me nyuam nab uas yog dawb dub tuag nram kev, kuv tau muab lub taub hau ntaus tawg tag lawm thiab nws kuj tau los ua npau suav rau kuv kawg. Tiam sis mas kuv xav hais tias ntshe yog kev npau suav xwb no ces kuv thiaj li txawm tsis nrhiav neeb nrhiav yaig. Ces cov niag kwv tij txawm muab yawg cem cem hais tias ua cas twb muaj zoo li ntawd ho tsis mus nrhiav neeb nrhiav yaig thiab ho tsis lam mus saib ib tug xyab ua ntej. Yog xub mus saib thiab xub nrhiav neeb nrhiav yaig ces ntshe twb mus thov tau thiab twb kho tau lawm twb tsis muaj teeb meem. Ces ub, tsis pom qab ua zaj twg lauj, tsam no zoo li no lawm ces mam los mus ua neeb ua yaig thov, mam li hlawv nyiaj txiag xyab ntawv muab rau txiv neeb nqa mus thov los luag hais tias kuv twb coj tau nws tus tub los qhov no ces kuv yuav coj nws tus tub los ua qhev xwb, kuv tsis yuav nyiaj txiag xyab ntawv li lawm. Vim rau qhov kuv twb los hais rau nws ua ntej lawm tiam sis mas nws twb tsis quav ntsej li ces hnub no ces txawm phem thiab zoo los kuv twb coj tau nws tus tub los lawm ces kuv yeej yuav coj los ua qhev xwb ntag. Nyob rau sab ntsuj plig ces tus yawg zaj ntawm no twb los coj tau yawg phom moj no tus tub taub twg tus ntsuj mus lawm os. Tiam sis mas tshuav lub cev plaub maj nyob rau saum no es mob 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 ces kom tuag lawm xwb no na. Ces txiv neeb ua neeb mus thov li cas los yeej thov tsis tau, mus hais li cas los yeej ua tsis tau li ntag. Ces txiv neeb ces yeej kawg kiag tswv yim thiab yeej hais tias nej tau mus ua txhaum luag loj heev li lawm, mas peb yuav pab tsis tau nej lawm. Cov txiv neeb los txhua txhua leej txhua tus los yeej hais li no xwb, yeej tsis muaj leej twg yuav pab tau li. Ces tus yawg Phom Taus no tus tub ces yeej hais tias, Pab os txiv, mob dhau lawm, ncus dhau li lawm, yuav tuag tiag tiag li lawm. Mas tus yawg Phom Taus no tus me poj niam mas yeej zaum rawv tias, Me tub, tsis txhob txhawj thiab tsis txhob ntshai os mog, nws yeej yuav zoo rov qab los xwb. Tus yawg Phom Taus no tus poj niam mas cem cem yawg Phom Taus hais tias, Twb hais tias kom tsis txhob phov phov taus, tsis txhob loj loj qab kev qaum kev, tsam raug ub raug no no, koj pheej tsis mloog kuv hais ne, vim koj txoj nyuag kev phom moj xwb ntag. Tus yawg Phom Taus no tus poj niam txawm cem cem yawg Phom Taus li no, tus yawg Phom Taus no ces yeej tsis pom qab yuav teb ib los twg li lawm, yeej quaj quaj cia xwb thiab. Ces tus tub no nti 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 thiab ntoo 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 mob li no los tau tsib hnub kiag xwb ces tus yawg Phom Taus no tus tub Taub Twg no tuag kiag na. Ces o, zaum no tuag kiag lauj, tib sab tes mas o o o o o mas xiam leg xwb, thaum tuag kiag no mas kua ntshav mas pem txuj txias txuj txias hauv lub nyuag qhov kaus nab tom hauv no tuaj li. Ces lawv coj los ua dab ua qhua tau peb hnub kiag xwb mas tus tub Taub Twg no sab tes mas o o o o mas kua ntshav mas si laws si laws xwb ces lawv thiaj li muab kwv kiag coj mus faus rau pem tim ntug zos lawm. Ces thaum lawv coj mus faus kiag tim ntug zos tag nrho xwb tau tsis ntev tom qab no xwb, ces ua li cas tus yawg Phom Taus no txawm pom nws tus tub los ua npau suav rau tus yawg Phom Taus no hais tias, Txiv, twb yog vim koj, kuv twb tsis tau xav tuag txiv, tab sis mas tim koj, koj pheej nyob tsis taus, koj pheej phom phom moj. Kuv twb hais koj, niam wb twb hais koj hais tias kom tsis txhob luaj luaj qab kev qaum kev, tiam sis mas koj tsis mloog wb hais, ces zaum no luag tej los coj kuv es koj muab luag tus tub tua tuag lawm, es luag thiaj los coj tau kuv coj mus pauj kua zaub ntsuab coj mus tsim lawm txiv. Es kuv los hais rau koj tias kuv sab sab tas zog thiab luag tsim tsim luaj ntaus kuv, es kuv twb tsis tau xav tuag, tiam sis mas koj ua txiv koj phom phom moj, es tsam no thiaj zoo li no lawm. Es kuv los qhia rau koj ua txiv paub hais tias txij no mus es koj tsis txhob phom phom moj lawm thiab koj tsis txhob loj loj qab kev qaum kev lawm na. Es kuv los hais rau koj li no xwb os, es luag muaj lub sij hawm tsawg tsawg li no rau kuv los nrog koj tham li no xwb, los qhia rau koj paub xwb. Es ntshe tsis ntev tom ntej no mus ces ntshe luag tej yuav muab kuv hloov mus ua nyuj ua twm, mus laij luag tej, mus thauj luag nra lawm, ntshe kuv yuav tsis paub niam neb lawm. Tus tub Taub Twg no mas nws los hais mas hais quaj quaj tas zog thiab tib tug me khaub khaub hlab los lawm xwb, ceb ceb muag thiab yuag yuag thiab daj daj ntseg, los tib tug me mas chim chim thiab quaj quaj xwb. Tus yawg Phom Taus no hais rau hauv sab ntsuj plig hais tias, Me tub, txiv thov txim os mog, twb yog vim txiv tsis tsim txiaj. Koj niam neb twb hais txiv kawg los txiv tsis mloog es, tsam no txiv me tub zoo li no lawm ces txiv yeej tsis pom qab yuav ua li cas li es txiv thov txim ntau ntau nawb mog. Es kom txiv tus me tub Taub Twg tsis txhob chim rau nws txiv nawb mog, tsis yog nws txiv txhob txwm ua thiab, tsuas yog lub sij hawm los yog ib sij huam es ua tau li ntawd lawm xwb. Mas tus yawg Phom Taus no yeej quaj quaj li no rau nws tus tub kawg thiab. Ces lub sij hawm tag ces txawm muaj ib tug txiv neej uas yog hais tias nqa ib rab ntaj ntsej muag dawb paug, plaub hau mas liab ploog xwb, thiaj li los txog ntua thiaj li rub kiag tub Taub Twg tias, Mus, lub sij hawm tag lawm. Thiaj li txawm rub kiag tub Taub Twg mus lawm mas tus yawg Phom Taus no mas quaj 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 nyob rau hauv sab npau suav hauv. Yawg quaj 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 tsim dheev los rau saum neej no mas kua muag ntws si ntub qhov ncoo tag. Tus yawg Phom Taus no thiaj li txawm los nroo rau nws poj niam tias, Koj niam, tias kuv tsis tsim txiaj, kuv txoj kev phom moj es kuv tus tub thiaj li zoo li no, thiaj li raug txoj kev txom nyem tag npaum li no. Ces yuav mob kuv siab ua luaj, yog lam zoo li hais tias yus lam mus ntsib tau nws, lam mus cuag tau nws los yog lam hais tias nws raug ntes mus rau ib qhov chaw twg xwb, es ntshe kuv yuav nrhiav nyiaj txiag xyab ntawv mus txhiv kom tau nws los. Tiam sis mas wb tus tub ces twb tuag lawm, es ces yuav mob siab ua luaj no koj niam. Twb ib tag hmo lawm lauj, tus yawg Phom Taus no txawm los sawv seev li no tom ntug txaj tuaj. Tus yawg Phom Taus no tus poj niam thiaj li tias, Ab, niag thaub laus, koj npau suav dab tsi na, ces koj ces los mus seev cuag koj, tsis yog koj npau suav pom wb tus tub los? Tus yawg Phom Taus no thiaj li, Yog kawg koj niam, wb tus tub los ua npau suav rau kuv mas wb tus tub quaj quaj kawg nkaus li thiab nws yuag yuag thiab nws daj daj ntseg lawm. Es luag tej muab nws tsim tsim, ntshe wb tus tub ntshe yuav mus ua luag qhev tsim tsim tsim, luag yuav muab tsim tsim tuag kuv koj niam. Tus yawg Phom Taus no cas quaj quaj tom ntug txaj tuaj thiab tus yawg Phom Taus no tus poj niam thiaj li hais tias, Tim koj ne, koj txoj kev tsis mloog hais, twb hais tias kom tsis txhob mus phom taus, tsis txhob phom phom moj. Koj tsis mloog hais ne, tsam no muaj teeb meem zoo li no lawm ces yuav ua li cas pab tau lawm? Yawg Phom Taus no ces quaj quaj tom ntug txaj tuaj xwb, yeej ua tsis tau li cas li. Ces lub sij hawm no twb tau dhau los mus ntev xyoo tom qab no ces tus yawg Phom Taus no nws thiaj li tsis tshua nco nws tus tub Taub Twg lawm na, thiab nws tus tub Taub Twg los yeej tsis los ua ib zaj npau suav li lawm. Ces ntshe tus tub Taub Twg no luag tej coj mus ua nyuj ua twm, coj mus thauj luag lub nra lawm ces ntshe nws tsis nco qab lawm na. Ces zaj me xwm txheej uas yog hais tias zaj los coj tub Taub Twg no ces tsuas muab tham coj los xaus txij no xwb es yog hais tias nyob rau lwm zaj kuv ho npaj tau tej zaj zoo los yog lub ntsiab zoo, kuv mam li rov qab muab coj los tham rau peb tau mloog dua nawb. Es txuas ntxiv no mus ces tsuas thov kom nej ib tsoom mloog, ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, nej sawv daws txhua leej txhua tus xwb tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb os. Ua tsaug.